Salbrumno hasteni kwrwng kwrwng thai lahar patimung patiwi tongo. Abo hai kheno tini Bisramganjo Itbata Kali Mondir bwskango lahar patijaokha. Patimung khoroktham sak belai khe dukhu mankha. Mung Sanjita Debbarma, Arti Debbarma tei Shambhu Debbarma. Borokni bike malkhung number kha TR0A4794. Koktwma saimankha Tipra Mothani kokchapni kiphilwi tongmani ah jorano Dewan bazaro phaikhe tei khungsa bike bai thutai riphaijakha speed khlaiwi. Tabuk khoroktham sak dukhu manwi Bisramganjo sak hamnogo thanani nangkha. Meeting phaimani o Bisramganjo o. Hwnkhe bono tongna phaimani ang. Borok gari osuk tongmani. Hwnkhe Royal Enfield phainai, speed phainai, speed wngkha accident khai tongo. Norok khe yang, norok khe para kami thang tongmani ta? Iko station tongna phaimani ta. Borokno? Borokno. Oh, samno tongna phaimani? Kor tini Bisramganjo Tipra Motha meeting tongo. Bono tongna phaimani ang. Sabono tongna phai? Bachwi, bachwi song. Nini bachwi song tongna phaimani? Ang bachwi song no. Hwnkhe norok khe bike to khoroktham kajak? Chwng khoroktham kajak. Hwnkhe bo jaga accident norok wngkha? O Dewan Bazar road ni Kali Mondir gana bo. Kok hai norok Korimoran phai tongmani Bisramganjo? He abo ya, o Warangbari lama phaimani abo se. Yang Bisramganjo o phai tongmani. Bisramganjo phai tongmani. Hwnkhe Korimoran lama bwskango. Dewan Bazar a Kali Mondir gana bo. Oh, Dewan Bazar Kali Mondir. Tamo Korimoran. Hwnkhe khe nini mung khai? Ani mung Shambhu Debbarma. Kami boro? Kami em tang Korimora tong. Korimora. Hwnkhe borokni tei nini bachwi song kami khe? Bongsibari. Borokni mung khai? Ang khe bachwi song maya tangkha just no kaisa bai ta. Kebo ano kaisa mang. Kebo aswk dukhu manliya no, sudu kok bai khe ta kusa. Kok bai khe ta. Bo ulti phai thutai klang thang. Speed o borok speed o sangati speed o. Bike speed. Borok number marwkliya. Number maliya. Belai speed khai thutai klang thang. Norok khe rong ora tongno, botal borok da rong. Chwng tei truck se ekbare. Khoroknwi kajak bwrwi rok ba. Nini bo boyas bwswk wngkha? Ani boyas 34. 32. Nini bachwi song bwswk wngkha na? Ani bachwi 45 ba 40 ma khoroknwi. Phaikha bike accident, maktham, khoroktham. Masani bumung khe Shambhu Debbarma, para wngkha Koraimora. Wngkha aswk dukhu manliya. Hwnkhe khoroktham masani khe Suchitra Debbarma, bwsaini bumung Bir Kumar, para khe Bongsibari. Bobo kukjak simino aswk dukhu manliya. Hwnkhe tei masa khe Arti Debbarma, bwsaini bumung khe Ajit Debbarma. Nini borok khe tamo khe wng bwsa? Ne bike accident. Bike wngkha thutai kwlang wngkha. Thutai kwlang wngkha na. Hwnkhe obo khe Bisramganj. Bisramganj Itbata gana wngkha accident. Accident mani. Hwnkhe kisa pore sini mung. Ani bumung khe Doctor Chandni Debbarma. Bisramganj? Bisramganj PHC.